Une piscine sur le toit semble être un rêve, jusqu'à ce qu'un tremblement de terre se produise. Ôi, แผ่นดินไหวเนี่ยโอ้โหน้ำกระจายเลยโอ้โหดูดิเฮ้ยโอ้โหน้ำกระจายเลยคิดว่าหน้ามืดWow. Saisi olla ihan hyvä vauhti, että pääsis tohon niinku aallon kyytiin. Look at that! Oh, Holy! Oh my god. Oh, guys, we're gonna get some. Whoa! Get out of here! Back it up, back it up, back it up, back it up, back it up. Back up! Go the other way. Jesus! Jan, can you back us up, please? Yeah. You. Les pluies incessantes en Californie du Sud ont déclenché de multiples glissements de terrain qui ont fini par bloquer les routes. Voici à quoi ressemble le cri d'accouplement d'un alligator. Oh, my battery's dying. Wow. Hi, guys. Are there 2 or 3 of them? There's definitely 2. Like that. Oh my gosh. You might love this. Whoa, whoa, whoa. Oh my gosh. Should we move? Oh God, he's on the boat. Okay, maybe we should move. I know, I want to, but I don't want to turn the engine on right now. Oh my God, babe. Whoa. Okay, we gotta get out of here.
Ah, pase, pase. It's really hot. Oh, I'm burning right now. Okay, 5, 4, 3, 2, 1. Awesome! Woo! Wow! Woo! Crazy, eh? Yeehaw! Yee! Good, eh? That's probably the best stampede that I had. Yeah. Wow. Woo! Ces vers sont des larves de moucherons. Lorsque la nourriture vient à manquer, ils se regroupent comme ceci pour en chercher d'autres. Toga krenula na nome, čovječe, sidi. Gole kad, da potopljive ovo. En 2024, de fortes pluies ont déclenché un énorme glissement de terrain au Pérou. Le sol s'est divisé en dizaines de morceaux et la plus grande fissure s'est étendue sur 2 kilomètres.
Des conditions météorologiques inhabituelles et la réfraction de la lumière ont provoqué un phénomène naturel rare en Chine, des nuages arc-en-ciel. Des témoins ont dit qu'ils ressemblaient à une tête de dragon et à une queue de phénix. Cette vidéo s'adresse à tous ceux qui croient encore que la foudre ne frappe jamais 2 fois au même endroit. En 2019, une énorme tornade s'est levée au-dessus d'une zone rurale en Roumanie. Le puissant courant d'air a envoyé d'énormes nuages de poussière à des centaines de mètres dans le ciel. Le glacier Grey est l'une des principales attractions naturelles du Chili. Des croisières y emmènent régulièrement des touristes pour voir l'ancienne glace et observer les morceaux massifs qui se détachent et s'écrasent dans l'eau. Yes, ist nah. Des travaux étaient en cours près d'une carrière inondée, mais personne n'avait pensé à l'érosion du sol, et tout son contenu s'est déversé dans une puissante vague. En mars 2025, des milliers de sardines se sont échouées sur une plage en Inde. Les scientifiques ont déclaré que ce phénomène rare était dû à un changement de température de l'eau. On va sortir où là? Oh yeah! Film! Oh! Hey! Ski! It's okay, buddy.
La personne qui a filmé cette vidéo a dû échapper à une avalanche qui arrivait. Il n'y avait pas assez de temps pour descendre, ils ont donc dû attendre là. Are you okay? Yeah, look at that. Oh! Oh, look at it. Look at the top. Oh my God. En 2018, une colline massive s'est effondrée à Porto Rico après un glissement de terrain. Même si des maisons se trouvaient à proximité, aucun des habitants n'a été blessé ou piégé.
你看，这怎么办呢？这不放心，有我在呢。你先。En 2011, le mont Shinmue-dake est entré en éruption au Japon. Une colonne de fumée s'élevait à 2,5 km dans le ciel. La caméra était à 9 km du cratère, mais même de là, c'était dur de se rendre compte de l'ampleur du phénomène. C'est là que la lave du volcan Kilauea se jette dans l'océan. German industrial city. The RAF daylight bombing raids were suicide, but General Ira Aker of the 8th Army Air Force said they had to be done to assure accuracy, to bring them out. On dirait une vidéo du futur, où l'humanité a déjà colonisé Mars. Mais non, il s'agit simplement d'une tempête de sable en Irak. And this is what our little dust storm has come to. Not bad, huh? Barely see across the way, which is probably less than 100 feet. And visibility this way, geez, I don't know, 50. And that way, same thing. You can't even tell. Yeah. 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 好家伙！也这条。Ces nuages inhabituels sont appelés des mamatus. La partie inférieure de ces nuages se forme grâce à des courants d'air descendants.
La personne qui a filmé cette vidéo a capturé un morceau du glacier San Rafael qui s'est détaché dans le sud du Chili. Malheureusement, au cours des 150 dernières années, il a rétréci de 12 km au total, ce qui représente environ 100 mètres chaque année. Gigante.